Hello guys, ia video anga mesoken maika an·tangni normal photoko DSLR dake blur ka·a uaba an·tangni mobile-on. Manide an·tangni normal photoko DSLR-o ka·a gita dake tarina gita man·gen. To video-ko last-ona niangbo. So photoni background-ko blur ong·e tarina gita ChatGPT-ko jakkalgen. Ba nang·o Gemini donggenchim ong·ode Gemini-koba jakkalna gita man·gen. So process-de same ong·aia, ge·gnion apsan process-an ong·aia. To ia application-rang dongjagenchim ong·ode Google Play Store-chi re·ange install ka·bo. Da·ode ia ge·gnioni jekoba open ka·atebo, angade ChatGPT-kon prefer ka·a. First time open ka·enga ong·ode iano Google-chi sign in ka·bo, then iano plus icon-ko niken, iako click ka·bo, then photos-ko click ka·bo. Da·ode iano photos gimikkon show ka·gen. Na·a je photokon background blur ong·e edit ka·na am·engachim uako select ka·bo. Uni ja·manode ia upload ong·angen, upload ong·angmitingo iano text-ko on·na gita nanggen. Manide iano prompt-ko on·na gita nanggen. So prompt-ko anga description-o on·atenga, uaniko copy ka·enbana. So prompt-ko copy ka·na gita long press ka·bo, then bon·aona text-ko gimikkon select ka·bo. Uni ja·manode ChatGPT-na re·bapilenbana iano prompt-ko paste ka·bo. Da·ode iano ka·mao send-ko niken, uako click ka·bo, then ia on·tisa load ong·ani ja·mano ia photoni background-ko blur ka·genok. Manide background DSLR dake blur ong·genok. Now ia photo ready ong·aha. Background-ko check ka·genchim ong·ode blur ong·aha aro DSLR dakaha. To normal photoko nigenchim ong·ode iani background bilongen unblur ong·a. Manide background-an simple ong·aia. Da·o edit ka·gipako nigenchim ong·ode background gimikan blur ong·a aro color gimikan enhance ong·a. Da·ode ia photoko save ka·na gita kosako download-ko niken, iako click ka·bo. Uni ja·manode ia gallery-o save ong·genok. To ia video-de iasan process-kora agane on·manaha. Ia process-ko apply ka·bo aro sakantikon mitela.